kalahngan mwohn ei pahn doula, I men wiahte pil ei kaping kalahngan kihong Koht ni menseng en kapw en rahnwet, pwehki esingek en mour, roson me pein ih ketikihong kitail. Aleluia. I pahn continue-te atail lesson en aio, duwen Our Time with God. Oh ni menseng en kapw en rahnwet de rahnwet, I pahn continue Our Time with God Part 2. Kesempwal en atail relationship ong Koht uhdahn kesempwal ong kitail. When you start with God first, your life, the whole day will be enjoy omw doadoahk, ke pahn enjoy omw peneinei, ke pahn enjoy omw imwintihti. Imwintihti me I koasoakoasoia, aramas me pil koasoakoasoia iuk. Ihte atail imwintihti me kitail pahn uhdahn uhwong, iei Sehdan himself. Sohte atail imwintihti. Aramas kaidehn atail imwintihti. Sehdan kelehpw ong kitail, ni ansou me kitail pahn tepkihda atail relationship ong Koht, uhdahn ke pahn kehn duwen rahno, ke pahn kehn duwen soahng kei me I kamehlele me e pahn pil wiawihong uhk nan omw mour. Ahpw I believe the whole day you will enjoy your working place, you will enjoy omw peneinei, you will enjoy the ministry that God has called you to do. You will enjoy whoever against you. Hallelujah. Re sohte uhwong uhk ahpw re uhwong Christ Jesus, who is in you, who is among us, who is always with us. Amen. Eri e kesempwal ong kitail, part 2 en Our Time with God, uhdahn kesempwal. Relationship, mehkot me uhdahn kesempwal ong komwi. Ni ansou me ke pahn connected ong aramas emen, de ihs, de pwihn ehu, de relationship ehu, mehkot me ke connect ong mehkot ieu. Eri e kesempwal ong kitail pwe the more you connected to that person, me duwehte ma ke aramas emen me pil pwopwoudehr, ni ansou me komwi omw pwoud pahn connect pene ansou koaros, ia, communicate, fellowship pene, e pahn mie omw wehwe pene, e pahn mie kekeirda, e pahn mie wehwe, e pahn sohte sapwung mie, e pahn sohte, ia, emente mwomwen, dahme pahn nda, mwomwen, ia, mwomwen pirapa emen ape soahng, ahpw e kesempwal ong kitail pwehki uhdahn relationship ong Koht uhdahn kesempwal. I pahn pwurehng wadekehng kitail neitail iren Pwuhk Sarawi me mahsanih nan Psalms 4, I mean, 27 verse 4. Psalms 27 verse 4. E mahsanih, "The one thing I ask of the Lord, I seek most, is to live in the presence of God, is to live in the house of the Lord all the days of my life." En Depit eh mohngiong, e kin men ahneki relationship, e kin men ehu ong Koht, fellowship ong Koht. Pwehki ih aramas emen me uhdahn experience eh kin ehu ong Koht. Nin duwen ei koasoia me ih aramas emen me kamehlele iohn oh pehr. Pwehkida? Sang ni eh kamehlele Koht, sang ni eh pwoson Koht, pwehki ah relationship o uhdahn ansou koaros e relationship ong Koht, ansou koaros e kin ehu ong Koht, ni kapakap, ni kokoul ong Koht. Hallelujah. Eri e kesempwal ong kitail, komwi oh ngehi anahne relationship to God. The more we have that relationship to God, atail connection, atail connected ong Koht, kitail pahn experience, oh kitail pahn kehn duwen Koht eh pahn doadoahngkin kitail, oh kitail pahn kilang duwen Koht eh pahn wia soahng kei me nan atail mour. Hallelujah. Eri me I koasoakoasoia ni ansou me kowe aramas emen ma connect pene, ma connected, kumwa wehwehpene, kumwa ese dahme wiwiawi, kumwa uhdahn ese nanpwungamwa, eri kesempwal ong komwi oh ngehi duwen atail relationship ong Koht. Depit e wia aramas emen me I koasoakoasoia, I am the king of Israel, e lead million en aramas. Yet, he always seek God. He always run for God. He always go to a place where he can uhdiahl iei Koht nan sapwellime tehnpas, nan sapwellime tehnpaso, iei sarawio, imwen sarawio. Ih wasa me connected, ih wasa me uhdahn e kin men patehng ie, iei Kauno. Hallelujah. Ansou wet, nin duwen Sises mahsanihong lien Sameria me, there is a time will come that we will worship in spirit and in truth. Hallelujah. There is a time. Iei time wet, maing ko, me Holy Spirit ketiketier rehtail, me Sises wie mahmahsanih me it doesn't matter what place oh wasa me ke mie, that's your altar, that's your sacrifice place, that's your place of ke pahn meirongkihong Koht omw time, omw ehuong Koht, omw kapakap, omw wadawadek sapwellime mahsen, omw meditate sapwellime mahsen. Hallelujah. Pwehki Depit pein mahsanih wasaht me e kin delight the Lord day and night. Oh e pil mahsanih me uhdahn e kin wie meditate upon the Lord. I men kakehlaka uhk, maing riei, nin duwen ahi pein kakehlaka ie ni ahi wadawadek mahsen en Koht. Ni ansou me kitail pahn uhdahn ahneki relationship connected with God. Hallelujah. The Bible say in John 8, I pahn wadekehng kitail nan Sohn 8. Oh, glory to Jesus. Nan Sohn 8, e kadehdehiong kitail me irail kan me continue. Hallelujah. Irail kan me connected. Sohn 8 iretikitik 31, Sises mahsanih, Jesus said to the people who believe in him, "You are a truly my disciple if you remain faithful to my teaching." Hallelujah. And you will know the truth, and the truth will set you free. Glory to God. Hallelujah. See, the more we remain to God, the more we keep up that relationship ong Koht, the more we have that fellowship to God in your own personal, me I koasokoasoia. Hallelujah. Pwuhk Sarawi mahsanih me you will be set free. You will know the truth, and the truth will set you free. Kitail sohte kak wehwehkihla me mehlelo lao kitail pahn remained, lao kitail pahn continue, lao kitail pahn uhdahn faithful all the way. Eri e kesempwal ong kitail pwehki atail relationship ong Koht, atail fellowship ong Koht, e sohte mihmi ni, ia, atail, me kitail pahn koasoia, oh I pahn ehuong Koht rahnwet lakapw, soh, de duwehte ke set up omw schedule en ehuong Koht. There is no schedule omw pahn ehuong Koht. Hallelujah. Omw pahn ehuong Koht, it's a daily life nan atail momour. It's a daily life. Ni ansou me ke pahn padokedi weren tuhke kis, de ma ke pahn wiahda farm ieu, de farm ieu cucumbers, de whatever me ke padokedi sihdo, I kamehlele me ke pahn pwurpwure ansou koaros, kalakalamwur, kamwakamwenge sihdo pwe en kak mie wa, en kak keirda, oh en kak miehla soahng kan. Hallelujah. And then you will be harvesting one day. Oh, glory to Jesus. Eri atail ehuong Koht, atail relationship ong Koht, e sohte mihmi ni situation en ma I ahneki feel okay rahnwet, I pahn ehuong Koht. Ma I pahn wia, ma I pahn nsenamwahu rahnwet, I pahn ehuong Koht. Hallelujah. In time of trouble, pein Depit koasoia, in time of trouble, or whatever situation, he always in his presence all the days of his life. Eri e kesempwal ong kitail pwe ni ansou me kitail pahn wia atail relationship ong Koht rahn koaros, oh throughout that day, ni ansou me ke pahn kapakap, wadek sapwellime mahsen, meditate on the word of God, and the revelation ong Koht pahn kihong uhk dahme ke wadawadeko. Then the Bible say, you will be set free. Oh, glory to Jesus. You will be set free. Hallelujah. You will be set free. Hallelujah. I sohte kak pein set free nan ahi mour lao the truth is real to me nan ahi momour. Oh, glory to Jesus. Pak tohto kitail, kitail kin wadekte mahsen en Koht, oh sohte medemedewe dahme wasao mahmahsanih. Hallelujah. See, the more you meditate on the word of God, the more revelation e pahn kasalehiong uhk nan omw momour. So when you catch that revelation, hallelujah. Revelation iei me rhema, e kesempwal ong kitail pwehki it's from the Holy Spirit. Ngehn Sarawi me mahmahsen ong komwi oh ngehi. Oh, one word of the word of God, ni ansou me ke wadwadek, in that small lepin koasoi ke pahn uhdahn get the revelation. Eri Pwuhk Sarawi mahsanih wasaht nin duwen atail about relationship to God. Sises mahsanih, "You are truly my disciple if you remain faithful to my teaching." See, if you remained faithfully. Oh, hallelujah, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Rahnwet, irail kan me pil rongorong mahsen en komwi, Maing Koht, I kapakap oh peki, Maing Koht, sen dehr alehte mahsen en Koht oh kitail take lightly. Me koasoi, me karasepe, ma ke pahkpeseng Pwuhk Sarawi ehu, noumw Pwuhk Sarawi en kohwei wadek nan Sohn 3:16. Oh, John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son. Glory to Jesus. Ke uhdahte medewehng, I eseier iren lepin koasoi, iren ireo. I know that verse. But the thing is, if you read that verse, oh, glory to Jesus, a lot of revelation ke pahn kihsang loale. Koht pahn mahsanihong uhk nan verse in John 3:16, me koaruhsie wadlikialahr, pil seri kan, pil lel seri kan re pil wadlikialahr. Uwen aramas eh kapwkapwure, iei John 3:16, nan mwomwohdiso de nan wasa me re ansoun sarawi kan. Hallelujah, de padahk kan. Eri kesempwal ong kitail pwehki Sises mahsanih wasaht, but if you, kilang, to become a true disciple, you must remain, I must remain faithfully. Abide continually. Nan ei momourin relationship ong Koht, e sohte mihmi ni sounpar de sounpwong, e mihmi ni continually, a daily life nan ei momour. There is no contract ong Koht. Oh, glory to Jesus. Hallelujah. Oh, rabakondo, siprabakonda ramamama sande. Kipo popo saprabakande. Kilang ekei, irail kin ehuongte Koht ni ansou me re kin diar nsenamwahu. Oh pil ekei, pil soangen aramas kei, re kin pil ehuong Koht ni ansou me re pahn pil kin diar, iei kahpwal nan arail mour. Oh, hallelujah. A pali tohto aramas, ni ansou me re diar arail kahpwal, irail kin tenge Koht, irail kin rapahki Koht. Oh, hallelujah, Jesus. E kesempwal ong komwi oh ngehi ni menseng en kapw en rahnwet. Your relationship is more important than other things. I pahn pwurehng kataman ong kitail me e kesempwal ong komwi oh ngehi. Soahng siluh me uhdahn kesempwal. Keieu, omw ehuong Koht. Ih me keieu kesempwal en mwo, omw ehuong Koht keieu. You and only God alone. There is no one else. Sohte me pahn kediropwe. Omw peneinei sohte pahn kediropwe. Omw ministry sohte pahn kediropwe. Oh, hallelujah. It's your own time to God. Ni ansou, only you and God. Keriau, your family. Omw peneinei. Nothing else. Ministry sohte pahn pil kediropwe. Doadoahk sohte pahn kediropwe. Uhdahn peneinei. Keriau. Kesiluh, iei omw doadoahk de omw ministry. Pak tohto kitail kin tiengkihla atail peneinei mwohn Koht. Pak tohto kitail kin tiengkihla atail doadoahk mwohn peneinei, atail pwoud de neitail seri. Eri kesempwal ong kitail dahme wasahte mahmahsanih. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih, wasahte mahsanih, "You are truly my disciple if you remain faithful to my teaching. And you will know the truth, and the truth will set you free." Hallelujah. If you remained in the truth, and the truth will set you free. Pil Depit mahmahsanih wasaht, ih me kahrehda mahsanih me, the thing I seek most is to live in the house of the Lord all the days of my life. Kilang, all the days of his life. Delighting the Lord, perfection. And then he say, and meditate in his temple. Oh, glory to Jesus. E kesempwal ong kitail dahme wasa te mahmahsanih. Pein Depit pein koasoia, he was a man of war. He was a man that leading million people nan ah iei momour ni eh wia king men. Oh, hallelujah, Jesus. Ni ansou me wia king men, sohte ehu soahng me kin anahne en kin ehuong Koht ah relationship. Pwehki en kak set free ni eh pahn wia decision, ni eh pahn wia soahng koaros. Eri I men kakehlaka uhk, pil ngehi, ni menseng en kapw en rahnwet, kitail anahne continue, abide, remain faithful ong the truth. Pwe ni ansou me kitail pahn abide, kitail pahn set free nan atail madamadau, nan atail mohngiong, nan mehkoaros, nan soahng koaros me kitail pahn tuhtuhwong. Hallelujah. E pahn solahr wiahda mehkot rehmw. Pwekida? You are set free nan mehkoaros. Eri e kesempwal ong komwi, I men kakehlaka uhk, our time to God kesempwal and very, very important ong komwi oh ngehi. Oh, hallelujah. Ni ansou me ke pahn wia omw relationship ong Koht nan omw mour, ni ansou me ke pahn remain faithful, ni ansou me ke pahn abide continually ong Koht nan omw relationship ong Koht, I men encourage uhk, oh I men padahkihong uhk me ke pahn pil sohte katapanki dahme aramas pahn koasoia. Ke pahn pil sohte katapanki dahme wiawiong uhk. Ke pahn pil sohte katapanki situation, challenge me pahn kohdohng uhk. Why? Pwehki ke ese ke uhdahn know nan omw mohngiong me uhdahn omw ehuong Koht, uhdahn stand firm and remain faithful and strong nan omw ehuong Koht. Oh, hallelujah. And there is no hammer will break that chain. Omw ehuong Koht. Oh, glory to Jesus. Sohte mehkot pahn kauwehla. Sohte mehkot pahn kauwehla. Eri I men kakehlaka uhk, oh continually abide, remain. Because nan Pwuhk Sarawi mahsanih, the more you remain and faithful, abide continually, little by little. Oh, hallelujah. Every day with Jesus, it is sweeter than day before. Hallelujah. So the more you keep doing that, omw ehuong Koht rahn koaros, you ke pwekada prioritize Koht nan omw mour. The Bible say, you will be set free. Nan omw mour, ke pahn pil solahr. Oh, hallelujah. Solahr pil omw kailok ape. Ke pahn pil solahr koasokoasoiahki. Ke pahn pil solahr medemedewe dahme lahpo wiahiong uhk de dahme lahpo pahn songen da ong uhk. Ke pahn pil solahr medemedewe ahn lahpo kedirok. But you see your own self as a child of God. Oh, glory to Jesus. Remain faithful. Remain faithful. Continually. Kaidehn ansoute me kitail pahn diar nsenamwahu de kahpwal. But in season and out of season, we will remain faithful. Hallelujah. Apwal, sohte apwal, praise the Lord. Atail relationship en continue. Kalahngan, oh I men pwurehng kataman ong kitail Our Time with God Part 2. Me wasaht me pil pwurehng koasoia ni menseng en kapw rahnwet. We will continue for this relationship, our relationship. Eri kalahngan kihong Koht ong mahsen en Koht me kitail wie rongorong oh pil koasokoasoia nan atail mour. Hallelujah. Father, I kapakapki irail kan me ahneki luwet nan paliwar, ahneki soumwahu nan paliwar, ahneki kailok, ahneki akatat, ahneki akamai, ahneki saruwaru, sohte arail duwehte paliwar me uduko me mwekimwekid. I come against that in Jesus' name, to come out in Jesus' name. Irail kan me ahneki soumwahu to be healed in Jesus' name. Wasa ieu me medek rehmw ie, doahke ansou wet. Doahke oh kapakapki. In the name of Jesus, that pain, ma e mi ni nehmwen, de ni kapehdomwen, de ni moangomwen, de ni pehmwen, de wasa ieu me medek, in Jesus' name to be healed right now. Maing Koht, kalahngan kihong komwi. Kapakap oh peki aht relationship en lalaud, sen abide, sen continue ong komwi. Aht relationship, Maing Koht. Ni kapakap, ni wadek sapwellime mahsen, and then meditate on you, Father. Pwe sen kak alehdi revelation. But the more we get the revelation, the more we are set free. Nin duwen omw ketin mahsanih, the truth will set us free, O God. Lord, forgive us for not being faithful. And help us to be strong. Help us not to see others. Sen dehr kilikilang dahme aramas wia, pwe sen dehr luwetkihla. Ahpw sen kak pein kilang kiht ong komwi nin duwen omw kilang ie, oh I en kak kilang aramaso nin duwen omw kilikilang aramaso. Hallelujah. Give us that positive mind, not negative. In Jesus' name, I come against that negative thought, mind, to come out in Jesus' name. Hallelujah. Father, we thank you. Bless your word. Kapaiada, Maing Koht, oh irail kan me rongorong, irail kan me pahn pil rongorong mwuhr. Father, I thank you. I praise your name, O God. Father, give us that heart to keep up and keep moving. Aht pahn ahneki relationship. Pwe ni ansou me se pahn relationship en lalaudla ong komwi, and we will know how to submit to your word, to our leaders, de ihs, Maing Koht. Oh, sipromo kokopo saprapa konde. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, mighty God, mighty God. There is no one else like you, Jesus. Father, help us to love one another. Kihsang kailok, kihsang akatat soahng kan, but to love one another. Help us, O God, for the mission, Lord, that we are doing now, O God. Those who are doing the plant church, O God. Pray for unity. Help one another. And raise up more people who can stand in the gap to pray and to share, to preach the love of Jesus Christ. All glory and honor to be yours, Lord. In Jesus' name I pray. Kitail koaros koasoia, Amen. Hallelujah. Kalahngan en Koht, oh Koht en ketin kapai komwihda. We'll see you again. Mahalo.